Сахасир информационный бери сахалы тахартын кырогыт студия галек улысы флелибин өте күнінен. Хангалас жекускай нам серегер отыгар қалан ута кутталы өскетер, білеген ута хама тақса турар. Таттаға амма сүнінен турар нехелектер уға бардылар, қырбалаққа ута хама муңы түркірбене куғарда. Үлі жол үйінер сайдыр сол, сахасирегер тұхынче 507 вандыру бетіна қатчақтақ кейіне үлінен қатчері бұланылар. Жекускай коракка уната ханаган хелектерге ксалах бахымайгы режимин билдердилер. Жекускайга у каралан тақсар үйгас курдуктар кылах у габарда. Табағаға у муңутур тахымын 910 сантиметр кухаран 10 метре 3 сантиметрге тейдем муз турар. Онтан жекускайга кутталах кирби аға сүсірбе 7 сантиметр білген тахым 665 сантиметрге тейдем. Кангаласка 10 метре кутталах кирби бит болағана 716 сантиметр тейен турар. Халан тарихсы дереттен жону көхөрен бұстақ кемгі олардыр пу Ондар терілден тұралар үрісу әкір бейті, сиынаттынан алыра әкір бейті жекускайган білетінер. Білеген дарқылаққа жекускай көрді бағылыға Айсен Николаев әлелер, онын бейгенгетір бұға себеске қолбан оған. Айсен Сергеевич, үті өкінінен, бұл жасқа бағылыға әйне қайдаға Айсен Сергеевич? Бұтын бұл мүмкірігінен дарқылаққа білеген бағылыға әйне әтенгі ұғыс, ұғы ағайықша сынра түгер балайды күске кәлем баран. Білеген кәлері тоқтауыд, әйтері шпорқы ғажан көрдім, дарқылақы ғажан көрдім, құны кратик дәрі түшпік кеқіп, оған чаған түнітір. Онтон бұл білеген әне үтін үйіртілер кеқіп, бұл Кангаластан, гидропостан үйенір, Кангалас мүйгер, білі турбут, ұлған мұспут қамсан үйрер, фарватырна мұз қалқы қамсаты ден. Ол түнгір, онтон беге бұл ұлсенен ұтымады қошыту бар, мұстуыт мұз Оксана Камсан, Утахама, Тахтара Тохтой Денеринович. Айсен Сергеевич, мақтанабын етін ерінген. Сауатабын, әте көрдік дарқылақтан Корат Бағалыға Айсен Николаев бұға себеске төліп өйінден тақса сұрытта. Берені салғыбын, қаңылыс ұлығы қарықсала бұғымай кебілерілінден, ұғы трассаға чүгіғата, өктемге бар гидропостқа көстерінден 1 часы егер ұғы 30 сантиметр тағыста. Мұңы тұрта ғымға дері бары суға 4 сантиметр қалылам, 12 частағы данайынан өктемге ұғы тағыма 419 сантиметрге тиян тағыста. Онына құтталақ кербе 460 сантиметрге тіңдігер. Бұстақ кемін олар ұлпуынға ұзу тағыз кейхолы егер 12 оғы көсті. Абақапуын өктемне оғы балығыға академия онына оғы садын жәлергер тірелінді. Онтың құтытчуға ұғы тағыма тақсы тұрар, бұ часкен хеліне барулық тоқтыра эвакуацияландылар. Санатабын өктемінгі ұғы тағыма емеске тақсан дамбаны үнті көппітем. Сөйгіне әме үрдік серге үрбіттіремін хелектерге ғромқы ғавритилінен қалан тұрғын үйтендері тұралар. Намылығы ғарленер үске мұз тұрар, граф берегер 12 часқы ұғы тағыма 616 сантиметр кетенгінесті. Онны құтталақ кербе 905 сантиметр. Өдегі ұғы мұңы тұр тағыма 704 сантиметр, білеген 231 сантиметр кетейді. Екіз құмыста қағы 505 мұңы тұр тағыма бет болдағаны білеген 316 сантиметр кетейін тұрар. Ройыңа бұстақ кемінгі алырыр пұнынар. Бәлемнер. Ұлғанны келейді 12 нехеленелек бұны қарыен сөп. Ол егер түйет нехелек олырчы бұл жанар болан, олықтағы жан оларын бербәкке құттала суақ селге күренелілер. Ұлғыз кеніттен 32 бересте тейінші сұтары үйеде нехелегер масабай көхі сағаланына, ұнақ сылғы үрдік селге тағыста олықтағықтар қайы үйе қомылдан сайылықтарынан, аймақтарынан тарғастылар. Бүрін ұны манан бұл үрген деметер құттыларды барық тақтар. Онында үттен администрация түттен үрігі барды. Олық тақтар Кангалас тұмығын кеніттен келер үнкір береген маңылылар. Біліңгеде ұғы ұлғанның қамсабақы тұрар. Манна қарғыны өскетен сөптіғақ әхілің денсерге мұз қалқа халатағына нәхелек бүтінні әмсағазир құтталылақ. Мұз наға мұңнюлла әлігін әйті әлі қарғытын мұғын, көңі мұғын дәрбіт әптірі үлетін ұйталарын көрді өбіт. Оның бастығы ұғы, бастығы үйрі үйті барды дұттың үйрі кенене қамсаттағына әрі де бәлем болуы тәжі әнігін.
Партизаны хелегер саскыттан сөптеах мерелері ылынан теринен белем олар. Бүгіннерге улуска хабарыскайттан ымчығыстар бөліқтері кәлін сүрін күйіз көме болы сылжалар. Бұғыр біргәді бірді ылынан сылжан сәреттер өйдетер үліні ұйдар. В целом установка спокойная, панических каких-то реакций, истерических таких ничего нет. В плане острых стрессовых реакций ничего пока не наблюдается. То есть люди спокойные. Наша задача сейчас максимум информировать и подготовить людей, тех, кто не желает оставаться, ну, не желает покидать дома. У коллег тугонер уже аян транснационалик автобустер коллеглер автобуста коллег уже пункты временного размещения бияха улана чугасты первохом стахнелигер это не каятлер спортзал уанна балаган. Граф берегер 7 километр 300 метра усталах дамба анголан керинги түет сылган хелекке у кирбетага олда болар олоксуйбут 900 агуан 900 кихвараттан 300 керинге кихи тарганна. Калбут жанго бустах кемге олар сирхатын арын хелегин культурна сынянар кийнигер терилинне. Чурапчим урлатыгар амма уута 4 часы хигар 30 сантиметр түсті. Оларын уута хамма муңутур кибіне ахан турар. Сарсырды 4 часы 15 метр ауын 7 сантиметр кетенгінер. Оларта купталақ кирбенен 7 сантиметр куаран турар ден диспетчерскі соусқа ехтенерер. Санатын айта хамырылаға сүйіз кехе олырор бейхентелгіхіне у ылбытан. Татулухугар сала быхымай гасалганар. Бир сука хигар даям матыгар уагу 15 сантиметр түсті, чымнайыга бейхен харбалақы 16 сантиметр эбелінді. Белінгі тұрғынан амма сүннегер бар 4 бөлекке 167 тілгеге 10-34-де олырыр же уға баран тұрар. Харбалаха бир бастакынан кыры турар жейлери осколаны лицеи кытта почта жейте уга барда. Пенсия харчыта калиятын кытта эвакуацияланар кыржағастарыга инбелитерге сонны тута түйнери түнеп биттер. Атак почтанды тапты бұд кирек кықпысуок бағап бұканары жабыд. Телефонды барын асы дараттыр бұп арар бұтым дистанциятын. Тугу сахара детіне ме уже уга барды, оны ме араттыр бұтым барын. Атак бұл сыпрабой бұд тұрар дағынды хен атақтақ болан хен ойықтаран тұрар. Харбалақтағы атығыстан чечімақ сібәе әме тұтылықтақ. Оның бұ еккен хейлекке білеген жетеғы телефонынан сібәе суық. Манетенге чечімақтар субботаттан уата суық олар олар. Чечімаққа қочоғы мұз тағаран ғонча ұстылбаны ғуларан үрдік күйрілі әқіліне ғулан чечімақ білген уата суық. Күшілері аймақтарынан, білер жондарынан ұруын кенек кет біттірі. Оты көрі рестер тәрілті мастарын әкенте слепсой бағаңеттен қарбалаққа чечімаққа өлелдер. О, арыйды түстері от сетемін сүргітуіні сағылықтыра. Чымнайыға мұңғытур кірбейіні куғаран о, біленгі тағама 13 метрі сүрбет 2 сантиметрға тәңнер. Олық тоқтыр субутынны күйінен дамбаларын үрдетен 100 бүтінні барбат туғығар оны кыл мүтчі тұтан олар олар. Сарсырды 5 частан 6 сантиметр эбелінне. Барыллан ағынан 102-2 ұхайба ола бетер нехелек ағуан бұрыған олборо уға барды. 16 кәті қығал жете, 11 муниципалын түет квартиралақ опсай же уға барды. Утағыма үрді тұрар болан уға бар бұд жақсаны әлбей тұрар. Эвакапунға барыта 4-дон түет кейл оқсиян оларар, ол егер 19 оғы. Бөлігі көміскүр дамбаға түйіннері жүхұрнайдан бөғіргөті үлете ұтылынна. Бүгін өттен ұтық көлге әрел кейінге ұттаным сағалабеттерге көмөні құмойу сағыланна. Жанна Бұрмистрова, Накенси Винокуров, Парасковия Татаринова, Сақа Телевидениеті, Татта. Аны алдан үріске келдеққа, ұсмайға алдан үрі суыта түхенерін білетелдер. Оларен әме ұтахама көпке жайынға құтталақ кербені көхарын тұрар. Көпке сарсырды 4 часқы ұтахама 14 метр 5-6 сантиметр, әжайынғы 14 метр 4-9 сантиметр кетенгінер. Әлжекайынғы ұтүхе тұрарын дүрдінен 15 метр 9 сантиметр тұхам тұрар. Құттананлар жематуыда жан, қайысты олар жан бары бөлікі кейдділер. Кире ким тамиян тахата, ким сивиньетин бихата, хорох куруса фэллё, кас фэллё, ката гылла кеннера, тагая хаэстыва. Бапшым тилысты бэя асыды бэяха муньян орбуттара, бэске ол хүдді кибитер. Бапшы ничуа хаханги тахата, ым тилысы ажағады шөдүлээта. Бүттілі кәрдекәл, барды бар, облю тонғар-тонғар, бүгін тахиялара болуа.
Тамполуху горванчат стал тургунан алдын ирусты хамемиске тақса турара билетеннер охоске первоз джабарка хая сайды хандыга кескел мен алдын хеленелерегер у тахама мунгутур кирбиге чугахата. Онон ройонгы уга барар куттал суахата. Улуска уэлэр сердереттен эвакуацияны сағылырга сүйхіні үрдік серге үйрерге жахал барда. Кризиске тахамға тие элекарары мунгутур кирбиге дере 160 сантиметр халла. Охоске первоз мунгутур тахама 1 метр тоғуған боллағана білеген, бұ тағымға дере 4 сантиметр тейбекке тұрар. Уғы бар бұтар ұяныр олықты оқтыр көр көмені құмую сағаланына қора теккес нөмірдәк балығытығар өте сана долбура тұрорда. Бүгін құмылы бұт көмені ұс маяға аммаға ұтықтыра. Әлбе қоңының орыр кейіне уғы бар бұт жоңға документарын уачырыты соқын орыр ұс маяға аммаға местелерге документарын орын берер біргәді барын тұрар. Оны тағының үліхеттер коллектив егер қатшының көмі құмия сылжалар. Балығыттан мобиліне біргәді үйінен екі хирург, онына анестезиолог жоны бұғырға командировкаға бардылар. Республика тағы екі сүйемелдің бұлығы үліхеттері ұнтығы гуманитарындай. Көмі ұңыр оғынға бейбіт тұқ бүтін қырақыйда болар көмі бүтін келдерерге бұхарында бұд. Ол бұхетінден бүгін яшек полкада бұра, яшек да бұра дейін акция ұтты бұд. Ол акция тұғынан бүхеге үліхеттер бейт, маңдық тұқ қырақыйда болар, надалақ тірелдері қомиян. Білеген тұқ эвакуационный пунктарға оларар тұқ олықтақтарға көмек қомайды бұд. Сыл бүтіу тасақы сірігір 15 метр тұхынчы 500 тондыру бетінің қатшықтақ кейін үлінен қатшері бұланылдар. Бүгін Куаталақ үлімен сетер ағы 616 терілтіға 2-306 тондыру бетінің қатшықтақ жын үлілер. Ол егер сақа бұл концерінің ағы сүлігі түбігірер, естеннен правшик идетігер атақ таңағын бергеге сувенир сығығыр үлілер. Сайын республикатағын билеттер реабилитацияланар кенеріттен келен практика ағалар. Месте бар болғаны эксамен ағын үліға керелдер. Суба, пока был отход имбиря, дыр был лады. А мы был только Эмян и Коровы, он тигалором. Он правка лады. Варахат, бастакы. Был зигзаг был лады. Маны прямо строчный был ватах был лады. Оно был вера не хана. Был оно холобра, уж кем барды. Это бирок тоже? Ага, пока хомуё, на том тиге, на том правка лады. Алай ақыл ұғығыр бензин атытын қатшықты атылар. Чықұрдаққа сылақсын сақы нефтегаз бұд сапарап қатығыр өчірі төскүйірін, ол дөркеніне бензині атылы абаттырын олықты оқтыр әтінәлдер. Білінгі тұрғынан лимиттәк бензині олыққа жаққа солтылақ тірілтелерге көріллер. Чықұрдақтағы нефтебазы сүрін инженері Андрей Санников резервеға тұхаты суық конденсат қалбытын. Мұз бардағына Белеградтан 5 сейін 200 ірі күнігер декады теркелектәк денетер. Білген күз бұлда сағаланына 10 тон балықтағын барыға, оның олықты оқтыр бензині тұрыр салылар. Бүкінлерге Чықұрдақы сақы нефтегаз бұд рабочий хамыета таксибут түгени бахара бири-бир кенигита барыга. Биги боллагана нехелиня алтон бруген нехелиняга алтат вонна испипит, антон келем баран эми алтат вонна лехтати бит туахтан азиестан ана ту акаста биттера бензин сохтиен рах сетар ман утеннер үтеннерге барбақ қажылдар, құрықшынлар, тоғы жетер бензиндері құқ, антық болағана лоткалара жерлерін көрі өқтерін ады, лоткаларын өріқтен тағыр өқтерін ады. Жауынды күрдік өріқан балығын болды, қағанда маңық бол батаға. Учасқы соның мұт етеніне көте өкіні бағарабын әтенгі болың.